hoda bej noi. Ei gyanir olode joy, ogyanir olode porajoy. Ta manuj prai ikke dega jai, manjore ruge docche. Manuj poran bola matro rug thai, hintu rugottun olode bojore tin hal, borsa ar hemonto grijomo, tinno ritu oi. Sei toge toge manjo rukkani phiri. Hintu je ritu toge toge manjo rug phiribo, seni doctor, boiddo, kobiraj ba humiyo sikitse gurinei guri seni tun gom oi. Ba hiju hiju omongol, omonusyor ba bibinno tijjok prani judi omongolan dega de, manobo idu tijjok pranir margot, tahole siya sutro junile hiju punyo golle jen pada jai. Kintu bortomane ogyanor karone, otit hoite bortomane jara ogyanor rukkon mono bidire rug oye, se rukkon kintu doctor, humiyo ar bona jaba kobiraj do daru hine ar rukkon gom no obo, je mono hajor, sei mono hajoran sagoro pani le doleyo, ar mono hajoran je duk dukke sang sange no obo. Ar nana purobare monor je sondeho, mitte dharona, ogyan dharona, sottoanore bad dinedi jibe ibe loi ludu pudu guri thebo, tar hono sutro, hono dan dhormo loi tar rokka no pebo. Senotte ikkini rukkani olode manjor otiritto ei lub bacche, hingse bacche, lubottun hingse oi, hingsettun ar ogyan oi. Ei tinen jinis bej guri bacche, ei iyottun rokka pedo tele jara udis hoide bortomane jeni hoi diyor, sini jara monot tuli no tuli palon guribiyor, tara ei rugottun ajer peba, ar jara nahi ullo guribiyor, tahole oyenore noi, noyenore oi, lubonore samele no paribiya, hingsiyanore samele no paribiya, tara poran hariba. Poran no hareleyo, tara santiyan, manobor santiyan, tara ontorottun hareba. Iyohale tara hulot tulle majo do, bari dukko peba, dibe jok hadanar pore hudu jai, tare togei niyo duk no hebo ar. Nije he udik pebo hudu hojje goi, onyo jonotte suk pana agacche obo. Senotte mui, mui, peyedi porichoy age, ar bap bei ma bon, ar bono jami hutto jetta gidi hudummo. Mo nebe porichoy age, ba mui mui homa gura guri age, accha accha hogi age, ar lamsam hintu map dedi age, ba dena paonattun hintu map dedi age. Kintu kormo pholottun hono map nei. Kormo phole jen guri sangoribi, ar sen sasti pura guribo. Kormo phole no sine ma, no sine bap, no sine bei bon, no sine gidi hudummo. No sine ibe more 12 bojor song ubohar gocche, tare mui map dong. Te siyan no thebo. Kormoi kormo. Te olode hobal jedokkon puri di no pare, se kormo phol guri sangorle, sedokkon pojjonto jonmo jonmantore tare beijjot guribo, opormani guribo, kormo phol tar jedokkon pojjonto no puroi. E hale ogale beijjot, opormani, hanebo, biyodot pelebo, kormobo jekke purebo, tar sasti guri purebo, sekke te olode sang sange monobhabboi ajer oi jei paribo. E sekke ole tumi uikkare thago, obostagan do nitto dega jai, obosta nitto harap. Poristitir obosta harap. Jemon manjo moni harap. Jemon poristiti harap hitte olo, songsaran ode ode age, kintu manuchunor achar bebohar, hoda battai bekkani harap kine songsaran olode harap oi jiyegoi, onyo ekkan noi. Te ei kini rukkoniyo, deho rukkoniyo judo oye, ar bekkani judo oye. Helle hoi dongotte, bocche hoi dongotte, ikko manuj. Pholona bile hi utte guri oye, hi oye? Hoide guli. Pholonar bile mada guro, hi oye? Guli. Pholona bile heye binne je, hi oye? Guli. Bana guli hoide de. Tai tai dongotte de tare guli hoide dai bole dongotte. Hi bana guli hoide de. Ta oye dan noi not guli, oye dan noi not guli. Ta guli hare hoi sine ni hotte. Ta guli, jemon Buddho bhasai agede, 52,000 nari, 53,000 guli. Ta se 52,000 nari hi? heyer moddhe. Guri guri rok hoide dangor dangor rok. Sigon sagon dak hoide bekkani hoide dhuli hoide iye nari hoi rok. Tahole Buddho dorsonot agede Buddho guri guri se rokkun te ijeb no gore, kintu jigun jigun dangor dangor rok ijeb gocche Buddho, 970 rok te ijeb gocche. 970 rok ijeb guri, settun aro guri gari tela ada oi ai, orthat ei boiddo tara ijeb goron, tara bideno 52,000 bile nari, 53,000 guli. Sei guli 53,000 guli mo ajubottun biru gocchonge, accha aju to ette kalma docche noi. Iya, 53,000 guli. Te sigun hudu agon? Te hoide dehor moddhe hoide sini oi. Hiri oi aju? Hi bude maro, na dene na pede maronne je guligun? Hotte guli hotte bekkani hoide bangi di no parim hor boiyot age. 52,000 nari, 53,000 guli, se siutte jarat agede. Tahole ei guligun hoide mui jen hobor peyong jen hoide bangi loyong, hotte solajol bekkom ole. Mogra hojra hele hodat guri hoide rokkun thubabo do siut gore. Siyot hoide ek siude hotte 30 hoide 35 hoide guli hoide ham gore. Sigun hoide jonom bodole de ho. Ei jonom bodolana bodolana bodole bodole ekko gulitto hoide sigun ondoi dibo. Siyan hoide prokrito hoide debor guli noi, ar hoide naringi guli noi, taringi guli noi, sigun bayu jola jolattun hoide oi. Ama aju buje dede. Ajol hoide guli hotte prokrito hoide manobor hoide guli, manobor iye lagonne guli. Sei guligun hotte hi? Jara hoide budi hoide sigar goron, sei budi sigar goronne guligun hondokken guli, jibe tangoribo, sigut goribo, hoda samele no paribo, borat gori goribo. Gottonabo sigut hoide gottonabo hala oi jabo bangibo, ar bukko dolo bukko hala obo bangibo, ar dabana dabo dabanan hala obo bangibo, 2.5 ghonta bidire diye paro guribo. 2.5 ghonta bidire diye paro guribo. Sikitse hok ba gom sikitse jodi upojukto sikitse pai, bara dujo, ar hangilo, adot, hengot, pada hotta jodi guli lagede oi, tahole sikitse oile 2.5 ghonta bidire bajibo, dibe te budo gulibo. Ar jodi bugut lage, gottonat jodi lage, madat jodi lage, ar punot lagine jodi madadi nigili jai, digelle, tahole se gulibo loi hono sikitse hoide bul no ebo. Ei se gulibo ama ajubottun bangi loyonne, sanye jodi budo guli ole ho, 2.5 ghonta bidire jodi no more se rugibo, tahole sotto hoide bidenot age 42,000 gocche do oyon guli. Ikko guli to 42,000 orthat 10 rona gore goi. Siyen kintu ei manobo orthat upolobdhi gorana sombhob noi. Orthat hokka 100 manob bidire jemon ekjone hogole mada urotte. Hiyeno hodokkani upodrob guri thangotte te pari no tangore. Iyegan hije ja, rokkun thana jadon, iyegan sombode, aduriye nije hoi bakka, te sen pari no pare. Te bujette bana petto soja moja gore oglai. Mada guri tinen bedi obar batte de. Petto bidi guri utte, mada jade utte, aduriye ni ujoi niye je. Oye tinen seran bedi obar baide. Kintu suo, kompokke 8-10,000 jontrona gore. Ei sanye gurinei 42,000 nahi jontrona gotto, ei ama ajubo te hoi di. Ete hotte olode, ba more sittu pojjonto bangi diye, hoide ittun bek hoide more hotte sigon da dage, ittun bek hoide mui bangi di no parim hoide sigon da, jiyen hoide more guriye bangi di. Te ama ajubo bili 163 guru ladi heyede. 163 guru ladi heyong hor, 163 guru ye hoide more eibabe bangi don. 163 guru ladi hene helode. Siyan olode boiddo bidenot agede, ar doctor bidenot o age, jemon maestro bidenot no theleyo de age, Buddho bhasha ba ama purona bhashai. Hoi guru ladi heyoi. Jemon ikko satro satri lega sigodon, BA ba MA pass gocche, te hoi guru ladi heye. Hondokke ladi sibe. Hoide guru gabro tun te bidde sikki. Bile boiddo guruttun sigile 10 guru ladi heye, kuribo maestrottun jodi lega sige 20 guru ladi heye. Ei ama ajubo bile boiddo sikkede ba boiddottun ID card loyede. 163 bo boiddottun sikke, 163 guru ladi heye. Sekke purona dinot jebe nahi boiddo sitte line-ot jebo, 82 guru ladi no hele bile, sibe sitte line-ot gele bile sibe, boiddo Changma bidanor mote sibe bile solid sikitsok na. Solid adol sikitsok bile sibe noi. Te bile mote mote te bhul guribo. 182 guru ladi haboribo bile. 182 guru ladi 12 bojor boyos hoite je se line-edi jebo, 182 guru dokko habi Haji gom, moddho, sanya 182 bo guruttun denai sikke guribo. Gomaniyo sigibo, banyaniyo sigibo, moddhomaniyo sigibo, bekkani siginei, madare thanda gurinei, te sati bete o tuji se line-edi ja. Sekkenai ta, hotat dojjo guri pare, sojjo guri pare, gai hoi de pare, oi sekke ta bediyeni sini pare goi sekke. Rugigunore gom guri parok ba no parok, hintu te sekke oi bipodot te no pore. Iyan olode Buddho bide, ikke bide no hoda hoi no pari, ama agu iyan more bangi dede. Mui jakke bijor gocchong, 82 guru. Te tui hoi ladi heyoi, 163 guru ladi heyong gotte. 163 guru ladi to, ar bili, sudu bojong boiddo, te ba dabi eta hodo sadeccho ri. Sadecchotto orthat je siyo de gele bekkani lage. Jemon ekko judi bhante ole, se bhante bo sil palebe ba mukto ole, bekkun ono siloban manjo bhat hei no pai. Ujji, aji, deng, lainne osot manjo nun bhat ha gore sattuno. Ei jokko todrup loukik bhabe ekko je jononeta ole, murubbi ole, bekkun siloban, bekkun pobitro manjo, vote to election joyjukto no oi. Aji, tare je hoino pai, se vote to yo joyjukto. Bekkune mili ne mili oi di. Ei todrup, ei jinisseyo ama ekkan noi. Te se karone olode, ei bedi, ei kine chesta goro, ei gille somosto ini dega jai poristiti nisa, radar jontro bujeinei bujei, orthat gyanor radar bujeinei bujei, se ta poristiti olode, ei jotokkon porjonto Changma une je irade dukko padon, obab onoton bipodtan oye, ale obale bejjo, odon poran aradon, se jotokkon punno noi, honodin manuchun ekke sababik oye holeyo, abadoto sababik, hintu manuchun otte nirapod noi. Ei jotokkon nirapod noi, ei ekkena sari palle Changma une deng baji eni goron, baragani goron, hobar hissu nei. Ar holeyo hono ekkan ham noi, ei bichchej no goron, palei no paron. Ekkena ei gondogol no ole ekkobare jonommo se babe thebakke do, PBI no dhuribo de do, itto hudum no muribakke do, rata raite din no ebo de do, nijidiya dhurinei gom dinnore, gom jibonanore obohela gurinei siyenore arinei sebede hoda dhuri jekke bibostha nebo sekke oma hoda samlei no paron na. Ei senotte olode songsar de dole re nija, prai daily, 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 daily re nija obostha temon hono, poristhitir obostha temon bhalo noi. Poristhitir obostha jittur gom noi, settun de manobor mon chittogun harap oi jeyondoi. Otiritto tenga lager manjottun, bej tenga lager, tenga hamei no patton, lukkon bacche, hingsegan bacche, otiritto rejar ikkan bej oye. Te bej oye hine, senotte tumi judi nana prokar obokormo goccho, obokormottun judi rokka peda so, je dukkottun judi ajer obatte judi tumi sode oi, mono rukko chikitse guri paronne chesta goro. Mono rukko judi chikitse guri paro, tahole hare hottoman gora poribo, jemon gaccho, siyen bujo poribo, bekkunottun bujo poribo, no bujile thogibi, no bujile gom ham gotto jeinei se norogot porede hamani guribi, poran haraide hamani obo. Hiya? Jemon gaj laga, gaj to laga jai di, apple lobiyo kisse gora jai. Gajchore abode bibode tare jotton guri guri dangor ole gajchore haba jai. Iya, tolle habe de ortho noi, gajchore mare de ortho noi. Jedokkon mare de ortho noi, sedokkon tare horoj gorana rokka puribo. Gajcho jekke habe de ortho obo, tel habile tare marle lab obo, sekke haba jai. Jehetu onek manje manjore hotta goron, onek manje manjore pidon. Hintu siyen olode hono hono iye olode pidede ortho noi guri pidon, hono hono jonore olode mare pelai de ortho noi guri mare pela. Ei iyot olode manjor obokormo oi. Ei je gyan lagede hi, rajnoitik bhasai hi hoi, political hoi, ar ama bhasai hi hoi, orthat Buddho bhasai hi hoi ki, senore hotte niyom ba niti, ain siyen je rajar bhasha. Buddho bhasai olode hi, jekke Buddho, Bodhisotto te rajniti gocche, sekke olode political hodo, orthat ain hodo. Ain mabik, jekke jodi bujibe, dui gun, bekkani buji buji oi, ei, jare jen gora pore jekke guribe, sekke te oporad mukto oi dibo. Hobor no peye gurinei, andacche pandacche gurinei, bichar golle yo bipod, senatte to adame adame. Bejringulani hitte oi? Adame adame bejringula hoide uttor. Ekmatro olode daitto di no jananattun, daitto pale no jananattun olode adamot bejringula oi. Adamot olode jaga jomi, nari songrantor bisoy ninei, nari purusor bisoy ninei. Ekmatro bala mondo bujonde hi, hen men harbariye bujonde. Tar bade onyo manje bujjen noi ar. Hen men harbari di jaga songranto, nari songranto bisoy ninei nari purusor. No dibe, dibekke ikko amne jinne bondo manjore daitto. Sibere dibe bek daitto ani. Je jaga malikkore age, se jaga malikkore jaga no dibe noi, tenga hine sibere jagani di dibe ikko. Ei hole ikko dai sanye gocchon de ai. Ei goccho, ei sanye ham goron, se goccho noi, ekmatro olode jibe daitto de, sibettuno gyan nei, je daitto loi, sibettuno gyan nei. Senotte ekkan daitto bade, ekjone de bili nei, te daitto lobo, jemon more, luguru ta de hone bhante, ai hoide election-ot kiyo no dara. Abo hote election-ot daribar okto nei hono, se hure jiyong mui, se na hon. Hintu oi tare oi sa oi Sumona Longa dairi, dara ole dari bacche, urot guri kiyo di bacche election-ot. Hintu tara je no bujibe, honna election gore. Amoni saje ni. Ei jani olode, iye ek dak manujo, te olode murubbi hono aga gora no buji. Murubbi bor dile tola benga benga nakkore iye dangor oide, berai di. O, ekka siri bor ekka benga gore bodai di berai de ai. Ta mani tele ai nebe siri bor iye de. Te hara bari di. Te murubbi di. Ei, se une somosto adamot bejringulani gotton. Adame adame ba mo jagagan thai du, a jagagan thai du, ta sompotti moi du, mo sompotti thai du. Ei, se jagagan sottun bade. Ei, se macche olode iye gotton. Ekmatro olode dukkur bisoy, jormo jormantore pap gora nai, ei papor phol olode bhog guri no puro, iyeni ami lagot per. Se karone ekkene bekkun gyani pondit oi parone so, ar hintu gyani pondit judi oi no parile, hi dukko, hi doja, nije nije tumi upolobdhi guri paror. Te sekke ikkine olode tumi ei hi palo, diu no goro are, hi palo, punyo goro, pap kamani gotte pijedi no jeba, mujungedi no ujeba, pap kamani gotte pijedi jeba, mujungedi no ujeba. Ar punyo kamani gotte ei bekke jar juot ayu puro oi, punyo puro oi. Te sekke tun muri jogoi, tobu punyo kamani ude ude guri paronne chesta goro, a ude ude guri paronne chesta goro. Ma bap seba golle punyo oi, ei jabot koi dongor. Ponchosil palele punyo oi, Ponchosil palele punyo oi. Ar ei jono seba golle punyo oi, podghador ham golle punyo oi, iskul mondirot ham golle punyo oi. Ar ei seba degi moitri bhabona golle punyo oi, bidorshon bhabona golle punyo oi. Aro se bade osuhai manjore asroy dile, ar ei bibhinno jono kolyanotte lage, je hono jagat ei ghor tulo pore, pot haba pore, jar haba pore, rega de pore, ei somosto hamani je hono pore sari palle, jemon 14 ham peleine, manje honne sat ham, 14 ham, 21 ham peleine bele, guruttopurno ham gotte gotte, madabo judu hukkudo, bagot bagot se eri neri madabo hajjo pore. Aro indi hukkudo, aro indi hajjo pore. Ei, se janye gurinei, ei, jeno punyo hamani, ei je hukkudo de, hukkudo de, bek hamani bad dinei di, siyen jekke gora pore age. Ei punyo hamani jara geni, porokal bicchedi, sukkon san, dukkon ageyo, dukko thebar no san, ei tarayo sanye punyo hamani agude agude goronne. Ei agude agude jara punyo ham goribe, tara tahole ei obohormo jormo jormantore gori ecchon, ei bekkun lega oi etton obohormobo, duk pebode jeni, toledi pore suk, santi, nirapotta pebode ini ta uguredi ude. Ei je monot raginei mui bej hoda hoi no parongor, sire boyojot jinghani ai, te ekkene tumi gyan loi thago, sotto loi thago, te more do, ei mor do bor horoj, iyonganot tomare nineni, bengor tulle, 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 iyen oi bor horoj, ettun bara hono bengor, hono dayego sudur budur hoda loi, ar sera na boje horoj no goribo. Iyen ja oye, iyot prai ije gollung iyen, 14 lakh jebogoi, bekkani iye 14 lakh tenga jebogoi, ei iyot tugi tagi haron, jote pote doro moro guri, 14 lakh tenga jebogoi, jebogoi, je hono boro are, te je theli meli je gujjebar chesta guri, ar theli no parleyo, ei obosta obode, ei obosta. Te senotte ikke tumi jeni holo, jeni noi thago, jemon idu doganot bile aro bohulo gottonne. Senotte pijon no gocchonne ekkan hoda. Andacche hondacche hoda hole, hono sartokota noi do bili. Ei Hedarmara doganot bile hogulo gotton. Ei ek manje sunye de, more ek hobor dora ecchonne. Bhante tui bile osuk, mo te ekkena hissu osuk agon. Bhante tore bile manobe salan gonne. Hudu sunile de, Hedarmara doganot. Ei senotte hongotte, duniye songsarot hoda hoi jano, agolle eje honde ai hoda. More manobe ei jabot grihi jibon hoite salan dedon. Ei salan dedon. Bohu jone salan don. Siyen olode bastob ghotona. Hintu salane lak kene no lage mui hoi parong. Puro bujjoniyo nuo nuo salan donne, ibilik salan donne. Je ei 91 ingreji. Atto din jong santi no pang. Ek hoda porana nur gunye pang, dum dum gore, ek hoda tar beri yonge. Ei gacchot tole tole o gacchot thanda obo parapang, siyot gele ubo thanda obo parapang, siyot gele ubo thanda obo parapang. Atto din atto ret hono santi nei. Sanye gurinei jere hotat gurinei gyan areyong ekkore. Apatoto ei sriti areyong, je gyan areye tore de. Ek hitte bereyong ne. Hera oyong majje berade berade. Jere hotat guri gyanan ferot ecche. Tui hi? Mui do Buddho bhikkhu. Ta ha asroy loiyo. Trisharan asroy, Trisharan tore honna di. Bile koile mitro Bonobhante. Bonobhante rubo de ecche. Bonobhante rubo de. Joto purbar manusi somaj bidorshon, onitto dukkho, onatto bade, trilokkon bhabona bade, joto purbar monor utpotti obo, dehor utpotti obo, siyeni bekkani onitto, bekkani dukkho, bekkani onatto, iyan sari ajjo dojjo, te hi pable dojjo tore dokke rotte? Ei jonno te bodi lungiye, noyo jinghani sei, noyo pride bitorko bo sei joto. Mattor, dukkho, emon jontrona gore, ei berebar mone hoide, onyo ekkan noi, bana berebar mone hoide. Ei sanye gurinei sombhoboto hijuhon 2 ghonta agana rodot jekke bojine boji mo ham mui gocchong, ei sittun done siye, siyen ulle jeyegoi, imilik salanan ulle jeyegoi. Oi, ei sanye sei theke hoide. Oi, aro 7 Ingreji moddhe daru habe niyo. Ekkene ode no goronne noi. Ei je goron, hunittun goron de, inittun goronne. Moddho pagol halittun ar dokkin pagol halittun, je sinittun goronne. Ei je honna. Merudondo bicche bicche dai goronne, uri uri odo gele. Bocche dori dori mui uri uri more. Hoye na hintu, e hedar mara dogan judiyo ba, se salanane no lage moi. Nuo guri aro lagibo na, jen hobor no pei, mi judi dokkani gojjon dan no lage. E udu hoide, iyen olode mo durbolottun mada gurotte. Udu guri hoi dilunge tomare. Durbolottun mada gurotte, aro poristiti harap. Siyen more mullo hoi doi. Ekko manje taliga gocche de, huttun Tibire Buddho ekko dakkone, Tibire Buddho hotte, "Na, na, ami no paribo. Onyo jon ole paribo, joga jiti bande ole ami no paribo." Ei, siyen hoi diye de, je iyottun hoyon nibi, siyen. Oi noi, tarare mui dagana dorkar nei, video gorana dorkar nei, aro nije hoda honne tara. Nije hoda hon, tara tarare nang donne, boitte more hoyon nibi. Poramorso sadon dide hi gora jai. Ta mo hodo hodonne bhante ami ulloi tarare dibo ki nai. Bona tarare dine hi lab? Edokkon bolla hela dong na hongor. Hela dong. Ar tarare bile ullo gurinei, boitte hotte bile obo mane ar tarare hille hi hoi? Mote thoma, tomare ugure jodi at tulon, hi guribe toma bepar. Mo ugure at tulon jibe, hissu no hoibo, mane ki abar. Ei diba dologe. Te tara oi ne noi, tara hobor peba. Mor pijor goro nai, to lagi, jiyen jiyen ke no hotte mui. Tarare badiyon. Moi je jonne, se hoda. Iyen olode durbol ar poristiti harap otte. Mata iyen, hono, iye noi. Te, bana na jone di je otto. Je otto do amar idu je daru age, je no padon peyo. Aro, siyo tore di turko tin baba boiddo agede. Siyo puro boiddo noi, tin baba, tin baba no obo, der baba boiddo obo de. Ei je der baba boiddo ye, daru degi, se dilo aro jometto sore jai. Se gom gom bori agon de, se unta degi. Se karone olode, hintu te olode der baba boiddo, daruguni olode bekkani 5 baba. Ayen, te ino der baba. Ta daruguni 5 baba hitte, prai ham gore ta daruguni. Jiyen dai jiyen, mosto habi daruguni. Aro manujo pagra no gore, dole dale thik bhabe te daruguni, je doge boye no dage, se doge te bade. Ese manje ta daruguni ji, doge ham gore. Yokko rugi agede, mada guroni, sibeyo, ei, prai moribar pode rugibo. Udinye de habile sangotte mo sirebo jekke guruor. More oduge doille pire doille sare. Ei sijjo unore pire doille, mile unore pire doille, ekke no sare hongor. Iya. More pire doille do bibhinno jagattun dap hudi loi ejo, dap para loi ejo, hobor dora ejo, gari loi ejo. Ei, hi hebe pijor goron? Ei unore pijor golle hubur oiyo no, hubur je jala hono. Te, ei gori gori degong purunore, Buji buji degong torunore, teyo gom guri noi, teyo noi de ar ikkini. Ji je gora. Ei je der baba bojje re holo, der baba bojje ye, umullo hodung guri belong helle tun gori ji je gora dokke. Hobe, ikkine do thajje parapang. Ikke prai bediye, der baba bojjore baje dinei di lage di, haborigun di duo, aro tare hille lage duo, sombhoboto 16 bhagor 12 bhag sore jeye parapang ikkini. Prai sadot, ei sa bediye, bhikkhubo bediye, sadot moribo. Ei, orthat, bhikkhubo no moribo, sadot bediye mari fele diye goribo. Ei sibe, ei senotte olode, ei, taloi tare helle de, daru badi nuare bejara, tenga nei bili, tare helle 2000 tenga deba jedong daru badi belloi. Ei senotte olode ikkine bedi, emon gurinei oi, nana prokar chikitse guri sela, toruneyo bando, edokkani pelo, pelo, ekka guri padoloi aro oi, ekka guri padoloi aro oi. Ui bhul chikitse noi je bhul chikitse oi, adol chikitse olode bhul. U guli ando mada pire bibhinno iye gora jar, hai eni olode bediyeni kuttu noi, sini hodo gele baluttu. Te sini salano noi, noi hoccheyo, sini ago jormo kormo phol, ago jormo kormo phole, sini olode orthat ekkore mattolle dokken gurinei mada guro oi. Sini hi dore? Ei mada piregani dore de tomare bujei duo. Jara ei otirikto bij dinei tara pek maribe, hodu maribe, ei se unor olode ek jonom judi sedaine golle, gendi reni seyo, kormo totto loi reni seyo. Prai 500 jormo porjonto mada pidille ejon noi. 500 jormo mada pidille. Karon bikkeye manuj eto je mada guro oi, bikkeye prani. Gajottun je sekkune bijiye heba, hakke he porani homma mada guro oi. Ei iyen olode bikkeye mada, bij dine pek majje olode kormo phol olode mada pide. Bujilo daga? Ei je karone kormo phol jotokkon ses no obo, sedokkon janye gom manje chikitse gottak, tar dariye no dhore. Ador hoda hodo gele. Kormo yen chikitse gotte gotte kormo boyo durbol obo, ei sek dariye dhore de, ui sekke chikitse, othocho tare hobor oba. Te se line seni pare de, tuo tare hobari uri bilang noi. Ei ije guri do iya, sasti hok, tai oi sasti pebar kormo bo tai no otte. Ei sekke do, ta usit hoite bortomane suk santi nirapotta pebatte, jonmo jonmantore je, ei omrito suk pebatte je gom ham goror, se gom hamor bodole banney hamani dongso ok, sasti pebar je pabo hormo bo durbol ba sej ok, usit hoite bortomane je ham goror, ei ham, gom hamor phole tomar manobor suk, manobor santi, pirithibit je bhumihin ole hi dukko, ar bhumir odhikari ole hi suk, ei bhumir odhikari sukkon jahate jadi madi sot toma sot gyan piriyenei debogone sakki oinei oi, debogone toma punyoani ei goji loinei loi, jahate ei ghor pada malik guri, guribatte, tomare ghor pada malik obatte, madi dulabo pherot pebatte, jadi madi hijek guriyo tomare sahajjo sohojogita goron ba bol duon. Eibabe gurinei tomar manobor suk santi loitte, ihokale santi, suk santi, jono seba, nijore seba gurinei guri, je jono seba gore, bhikkhu songho seba gore, nijore seba gore, nijore seba gurinei ihokale uttom suk srestho suk hoite nete, mrittur pore jahate tumi sari upai, ogoti, ode bode, mitte dristi hino bole no jeinei, jormo jormantore tumi sugi o, tumi nirapottai diriyo, ei hodagan hoinei hoi thum guri dilung ebo.